What's up, YouTube? It's your boy Prince Oka, and welcome back to the channel, PZ family. Yuh see it, big up unuh self, yuh see it, people. We out here, stay safe. So in this video, what mi a go do, mi a try tell Kylan seh, yo, mi ask him bout some advice, what mi fi do, like, how mi crush break up wid mi, yuh see mi? Left, leave, stop deal mi, and yuh see mi? And, like, mi a seh, yo, mi crush did have other man in deh too. And, like, seh, yo, mi a portray the image as a side nigga, yuh see mi? Because, inna my point, mi know seh him nuh like dem things deh, him tek dem as a disrespectful things deh. So mi a see weh mi a go seh, mi nuh know how it a go, people. So mi hope the video go lit fi unuh, yuh see it, and mi a try post it out early, yuh see mi? Sun hot yah freak, mi nah lie. Big up unuh self, yuh see it, people. Remember fi like, share and subscribe. Do not forget fi comment. Mi want a 70 likes pon this, yuh see it, people. Big up unuh self, 70 likes, please. Anytime drop it, please get it to 70 likes. Big up unuh self, people. So, I'm out. Hope you enjoy. Yes. Big up unuh self, PZ family. No, brother. And yuh claim name. What's up, people? It's your boy Prince Oka, and I'm back in the place another big video. Big up unuh self, my PZ family. Yuh see it? Done know Prince back. Prince back. Prince back. Prince back. What's up, people? Yuh done know it's your boy Kai Money Living. I'm back in the place with a bang on video for the KML squad round here. Yuh done know seh Kai Money Living. Yuh know seh we have no fear over here. Yuh see mi? Up, up. Yuh know seh yuh fear somebody, daddy. Man, I like seh my top G go. Nigga, top GT G. Four. Oh my God. So, in this video, we a go do a likkle advice to the supporters dem, yuh see mi? No, no supporters. To we family. Sorry fi call no, but supporters. You are. Yeah, to no, we family. Are you? To me and my family, if somebody like me, I go No, but are you? Bro. No, yuh fi just talk, basically, yuh just talk. No, yeah, dem a go hear. So, inna the situation, but just a tell her, just a tell her what go on in the video. See mi, inna this video. But mi nuh know what just so talk. Wait, no man, before mi tell the people, man, tell dem now. Yeah. Mi a seh, yo, mi crush. How I go again? Hold on. So, mi come back and like seh mi tell her that we don't walk one hour. Yeah, we fall back, yuh know, and mi never remember what mi a go seh, but don't remember. Basically, like, yeah. How mi never remember? Must remember, but. So, mi a ask, mi a seh to Kylan, seh, yo, my crush broke up with me, and what should I do? Yuh see mi, that mi a got to ask him, so stay tuned for it, yuh see mi? Well, so we are just stay tuned. You have to ask me a question, basically. Mi a ask him, so mi just better mi start the video from here, so, alright. You ask me a question, what yuh fi do? If she break up with you, she break up with you, brother. What do you think? If she break up, whatever break up, she break up. It's like, wow. Wait. How mi seh what happen now? How mi put this, alright? It a likkle late inna likkle things, yuh see mi? Yeah. A debate. Debate never run well, so. Debate, talk straight, no, brother, debate. Alright, so, we debate about some serious thing about, yeah, the future, yuh see mi? Yeah. And she seh something like, seh, yo, she a try fi this, yo. When, if I do, not if, when mi go, whatever, whichever time, that time will come. If mi a go just leave her out here and just forget about her. Mi seh, bro, forget about her. As long as yuh don't forget about mi, mi nah forget about yuh. She take offense to that and she start arguing and seh, a dissing thing and all dem foolishness. So mi seh, how come I just a seh if yuh not, if mi nah go forget yuh if yuh nuh forget mi. That mi just simple seh to her people and she be like, she take offense and start argue and I seh, yo, and a disrespect mi and I seh, yo, all dem things deh. So mi nuh know what I seh. She a go mad, brother. She a go mad. Oh, she, brother. Remember, girl emotional and all that. That a true, dem emotional and what, how that be emotional kind of? She emotional. Oh, girl emotional. But if mi tell her, I seh, if she nuh forget, mi nah go forget her. Brother, girl emotional. You understand mi a try to seh? What yuh a think and what she a think are two different things. Yuh see mi, dog? But if yuh fi be the one fi try fix it. You understand mi a try to seh? Because at the end of the day, girl emotional. Yuh see mi, dog? Yuh have to be the one who fi try fix it, brother. No joke. Yuh see mi? And yuh have to be calm and one. She, when she high, yuh low. Yuh see mi? And when yuh high, she feel low. Yuh see mi? The two a unu cyaan deh pon same level of aggression. Yuh see mi, dog? Yuh see mi, yo? Mm-hmm. So basically, brother, she a go vex. She a go vex, 'cause she basically a seh, yo, she rate yuh to that. And yuh a go just walk left her, so no business. But mi never seh, mi never tell her that, yeah, but a so she a think, a so she a think. Never tell her that, tell her that, but a so she a think, dog. Yuh see mi? So basically, a so she a think, bro. I just, yuh fi be the man and call and basically seh, yo, yuh fi be di man and basically talk and show seh, yo. Yuh see mi? And show certain, seh, yo, yeah, and show her certain. But man, she, I'm like, if yuh nuh clear it up to her, how she a go know? Yuh understand mi a try seh? Not that true, she nah go know. Look pon di odds, yuh. If she seh dat to yuh, yuh damn mad if she nuh clear up to yuh. Same thing. Yuh understand mi a try seh? So yuh can't just a look pon one angle. Dat a true. Dat a true. Yeah. Mi nah lie. Dat was true, very true. But bredda, she tek offense really quick and she start to ask mi bout how mi do all kind of things and mi nuh show respect to her and then she, and mi nuh, do all kind of things like what? Mi nuh know. She seh mi always, like seh, always have other things occupy mi time and mi nah show no time to her. Mi a seh, what dat supposed to mean, bredrin? Have other things occupy your time. Yeah. She seh not a, yuh nah aim fi a goal, bredda. Mi know, so, she know dat mi a aim fi a goal, but she a try to seh. Basically, yuh haffi, bro. Find time. Mi know seh yuh haffi find time now. When mi, every time when mi get, bredda, mi find it fi get towards her. Yuh see mi? Yuh can understand mi. Every time mi get, mi find it fi get towards her. But she a seh she want more. Bro, yuh haffi mek she understand seh, yo, when yuh busy, yuh busy. Mi explain to her and mi seh, yo, mi a work, mi a work, yuh see mi? 'Cause inna my 'Cause if yuh fi be a man, yuh just give her, like, nothing wrong wid give attention, yuh know. But if yuh fi be a man, yuh give her, like, attention, weh yuh a go do fi yuhself? She can get up, she can, yuh haffi think, yuh know, she can get up and leave anytime. Yuh understand mi a try seh? If yuh rate her, she can get up and leave anytime. And then yuh a go deh inna something deh. Because yuh give all di attention and plus yuh put all yuh goals aside fi it. And how money a come in, and such a, yuh understand mi a try seh, bro? And then it a go affect yuh school same way. Yuh see mi? So basically, bro, yuh haffi mek sure, and yuh haffi be a man. Weh yuh seh? So mi understand, remember, so him give a very positive advice towards yuh, yuh see mi? Yeah, but mi a go talk to di person, yuh see mi? Another one, another thing too. It's like seh, yo, she have a nigga and she like seh she nah, she have a nigga and then I start talk, yuh see mi? She have a nigga. She have a nigga, but she. So, oh, loyalty go right. Well, I know. No. No, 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 listen. She have a nigga, yuh see mi? So she have a nigga. Yuh know, so, let mi seh, she have a nigga. And, man, dawg. So, listen, when di nigga do him role, no. I do di do. Wait, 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 stop. Wait, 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 wait. Wait, so yuh a tell mi seh, wait, yuh a tell mi seh, yuh deh inna side. No, bredda. And yuh a claim, and yuh a claim mi. No, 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 no. Mi mix up what mi did seh to yuh at first. Yuh see mi? Yeah. Mek a mistake, yuh see. Yeah. But what mi seh is that she, listen up, bredda, listen up. Yeah. She have a nigga. Yeah, yeah. But it's like seh, yuh know, like, yuh know when yuh a deal wid a girl and nigga nah give yuh right amount of attention and right amount of attention, she did kind of get. No, but yuh a go like yuh do it. But listen, listen. Yo, listen to Reggie. Yuh mek mi a laugh. No, and di nigga a move shit. Yeah. Yuh see mi? Yeah. But mi nah lie now. Oh, shake it. Yo. Oh, of course we are hearing that. Yes, yeah. No, shake it. Turn up. Turn up. Yo. So. So yuh seh she tell mi seh di nigga a move shaky and, yeah, he's not being the realest of the realest. Yuh see mi? Di attention weh she used to get from him, nah get no more. So mi seh, oh, yeah, yeah, mi give yuh some 'cause, yuh see mi, respect yuh and everything. It's very nice and yuh look good. So, yeah. She was whole side. It a hurt mi, dawg. So wait, wait, wait. So wait, so wait. She a get two, Two form of attention and two different person, right? And she want more of mi, weh mi a get, weh She want more of yuh. Yuh understand? So she want more of yuh a go. So wait deh. Yuh know, so wait, yuh a simp. What? Yeah. What that mean? Yuh a di clownest clown mi ever see. Yuh know what I say? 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 And yuh a get vexed. 'Cause yuh know di mean. Bredda, what kind of something, bredda? Bredda, mi and yuh a bredrin, right? Mi and yuh a bredrin. Yuh see mi? Mi and yuh a bredrin, right? Yuh a embarrass mi now. Yuh understand mi a try seh, dawg? Yuh a embarrass mi now, 'cause mi and yuh a bredrin. And yuh a kinda embarrass mi. Yuh understand mi a try seh, bredda? 'Cause it's like mi nuh teach yuh. It's like mi nuh teach yuh a lot, bredda. Teach mi what, bredda? Yuh understand? Mi try show yuh di ropes, but yuh keep on a twine up di rope. Yuh understand mi a try, bro? Bro, if clearly, clearly, she put up on this side. Hold di bench. She put up on this side. Yuh haffi hold di bench, right? But true yuh nuh waan hold di bench, now yuh waan go pon di field. Listen, dawg. Listen, dawg. Yuh waan go pon di field. Yeah, man, midfielder. Midfield go play ball. Yeah. Tired of get di bench now. No, but watch out now. Instead of, watch out, bredda. Instead of yuh a interrupt di ball game deh, find another ball game. Yuh understand mi a try seh, dawg? And yuh will deh pon da field deh. Yuh will be di captain of dat ball game. Yuh understand mi a try seh, dawg? Boy. And mek sure seh no sideline nuh deh deh. Yuh see mi, dawg? But so every ball field have a sideline. No, so everybody weh is yuh deh pon di field. Yuh understand mi a try seh? But hold on. Yes. A who deh pon fi field now? Yuh can talk. Yuh can do another video about dat too. Since yuh waan know so well. Yuh can do another video about dat too. Alright, boy, just go and hold this, just go and hold di bench. Yuh see mi? Yo, we do. At least mi nah get no red card, yuh see mi? Yo, we get pon di field soon. Mi head a hurt mi, dawg. Mi head a hurt mi. Mi serious, mi head a hurt mi, dawg. Get sunstroke. No, dawg. No, dawg. Yuh a joker. Yuh a joker. A joke this. A joke this. Yeah, a joke, a joke. A joke. A joke fi true. Oh, mi just did waan seh, so when mi da come down, mi mek one intro. Go intro, seh, yo, mi da seh Kylan, try talk to Kylan and mek it sound like seh I'm a side nigga, yuh see mi? Boss, just go and hold di side bench. Mi a nuh side nigga, a joke mi da run. It's a little prank. Yeah, boss, just go and hold di clown status. Yuh see mi, dawg? Simp. Yuh a nuh pimp. Yuh a not a pimp. Just go and hold it. So people, yuh hear what dem seh, what yuh seh bout mi all this, yuh see mi seh, I'm a, where I go? Simp? Yeah, simp. I'm the side nigga. The captain bench. Clown, the bench captain. No gyal clown, not yet. Yeah, that, brother. Everything inna one. Not yet. Everything inna one. Remember you were coming from that position once, you know. Whoa, no, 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 no. Remember you were coming from that status once, you know. No, no, do you want me to tell people where you're coming from that status? No, whoa, mi a go. Come on now. Come on now. Come on now. Well, we can't. Come on now. Mi think we need mek one YouTube video about it. Big pimp. Yuh see mi, dawg? Come on. I see, I ain't got no friends, I got brothers, I ain't leaving. Focus on the cream, if it ain't cash, it ain't competing.